Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini video ini saya mau review tembok loket ya, dimana tembok ini saya beli dari toko online yang Bukalapak. Nah, jadi tembok ini keluaran dari Ebot Jaya. Buka dulu. Ini enggak susah bukanya. Kemasannya dari paketnya sendiri ini hanya dibungkus plastik biasa sih. Nah, ini dia temboknya nih. Keren, mantap. Jadi temboknya ini dari bahannya ini dari PVC. Nah, jadi dalam paketannya ini kita dapat gantungannya lumayan sih, keren, ada warna oranye. Kemudian dibungkus ya kayak bungkus bungkus helm. Kita buka dulu. Ini hanya di tali. Nah, kita buka. Mantap sekali. Nah, kita coba nyalain lampu dulu biar terang. Mantap. Nah, jadi warnanya ini warna doff ya, kombinasi. Nah, ini pionnya. Ini ada tulisan Ebot dengan warna oranye, bahannya sama PVC. Oke. Nah, coba kita lihat apa ada cacat. Kayaknya nggak ada. Mantap sekali. Nah, bahannya lumayan tebel nih. Bahannya dari PVC, ada tulisan Ebot Jaya, kemudian warna doff, kemudian di bawah tembok ada tulisan Ebot Jaya, kemudian ada emblemnya. Emblemnya ini dari apa ya? Dari besi. Nah, tulisan Ebot Jaya, kemudian finishingnya sangat-sangat rapi sekali. Nah, kita lihat dari dekat detailnya. Ebot Jaya dengan logo Nike, ada since 1996. 1995. Ini pionnya, ini gantungannya. Jadi kita cuma dapat pion dan gantungan ya. Nah, sayang sekali nggak ada ini kaki karetnya itu. Jadi nggak ada kaki karetnya ini. Tapi mewah sekali, mantap. Ebot Jaya kalau bikin produk emang mantap sih. Ini saya beli dengan harga kurang lebih 300.000 sekian lah. Saya beli di toko online Bukalapak. Kayaknya sih sekarang harganya udah naik. Kemarin kawan itu mau beli harganya sekitar 500 untuk seri Ebot Jaya yang versi Nike ini. Karena kayaknya jadi buruan para kicau mania ini, khususnya pecinta kandang lovebird untuk konin. Kalau ini sih saya untuk kandang konin. Jadi tembok ini saya pakai kalau lagi pengen ngejeng, pengen gantang. Jadi saya pakai tembok ini. Untuk video sebelumnya saya juga pernah review tembok Ebot seri Miltih. Nah, ini saya beli lagi yang versi Ebot Jaya versi Nike. Overall keren lah, mantap, nggak kecewa dengan harga segitu, worth it. Oke, sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.